Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Kadokave aphan sitame neli channel ahin pen kardom pipajir-iklo. Non neli arni kangsam apor hong kevang. Hong kevang athe lake hem asor sitame allergy lahai dokok amatsi chepaklangji aphan kevang. Ladak pen nebong sitame amek nangchepaklangji aphan kevang amatsi Inghi Optical alongsi kevang si non neli abangke inghongdunbom, bong abangke arlo chepaklangdunbomlo. Hello everyone, jo pini abangke next day lo. Sweater chi nangkoklo, non lom ingsam ong amatsi. Mathalo chingchoi chelo pu. Tame ingsamjir amatsi chingchoidetlo. And lapu abangke kam klembomlo. Paklangponpo. Adha an tang-etlo. Longle ke. Non alom ote longle roidunpo. Pu bang longle boulder kebonai si hem aphan longle kehangdun. Mo dorkarji pu si. Lomso aphi te roipo. Finally nangtangbomlo jo. So non abangke longle roidunbomlo. La longle halapu nelitum abangke boulder banaibom amatsi, nelitum abangke longle akenangsot amatsi roidunbomlo. Hem anatthu non lapu anatsi asap asap itum hem isi cherapsi roibomlo. Pu anghan apot pu vanlo and lapu keraidunlo. Pini ke te sopi pensi time spend, alang kevang nepei atum along nangdun, nepei atum rong kedam amatsi. So, laso clip nanglitum aphan paklangponpo. Ning arong meme osomar atum lason kejui. Pini ke arve jangpik. Hello everyone, pini ke next day. Arve jangpik amat, ajat akam ta klem ingtungte. Hemsi doret doret kangtung, video ta bonai ingtungte. Amatsi mathalo. Alom o nanglitum aphan nangchingkiji pu. Tame bonai ingtungte arve jang anta asap o arve kejang a-views tame paklangponlo. Amatsi arve kejang ahut ajat ta klem ingtungte hem mek jangret kangtung, comment pen pachinipontha. Neli mathalo anuttin sitame lasonji bon. Athema arve kejang ahut ke nahok ta damno, ajat sitame klemno, bo hem do pen kesang pen abere ajat sitame klem un-e. Lasi pini abangke pintu kesang lok akam lo. And nepong abangke han antunbomlo. Ne abangke just lapu ihi dam langdun, ihi kedam kelangdun. So pi tong bonai le lang. Anjor pen tha-ok aphansi tunji, paklangponpo nebong kosonson asi ketun ma, ingredient kopi pisi kejok ma. Pini main cook ke nebong, lasi paklangponpo nanglitum aphan sitame. Oh, Andrew, wow. Ethang abangke phak-ok athan pabibomlo, phak-ok pen hanjor si tuji, ethang abangke halalo, Andrew tun-etlo, non tayari koribomlo, my beautiful sister. Ke an keho bikokpo lake side ano, an tun-etlo. And non abangke hanso nuhuru tokpo phak-ok aphan. Phak-ok tangtang alo ma? Wah, asangli. Asangli ta tom chepaduk-olo. And laso Naga mate Mizo phule pensi tunpo. Nebong si cook hanjor pensi phak-ok tunji. So hanjor hekbomlo. Angsu do-o dei jere tu. Hanjor pen phak-ok. Non hanjor hekbomlo, nebong. Penjor. And the main cook is Nebong. Lake. Choklo. Ladak non la red chilli jokdunpo, la dry red chilli, anke ladak bokbok jondunpo, ladet te penjor jokdunpo. Non laso aphan bong bang sob kopi pisi kenai ma ingredient heihui tayari kori bomlo. Chesik chedang bomlo. Lang keso dangkloklo, lang keso si piponpo. Bokbok si piji apot, bokbok le bomlo. Dal. Okay. Dry bamboo shoot. अभी पानी डाल देंगे, गर्म पानी। Oh, non bangke bokbok birik lahai pangjirji aphan ulailo. Dak pangjirdet aphi si ako ladak jokdunpo. Alang sitame nangthep bomlo. Ladet te anjor jokdunpo. So non bangke last anjor abo. Wow, angnim. Wow. Finally, ahan sitame nangmen-etlo, lake kementang mohorlo. Non bangke ancho-et ajat-et pen olom o sanglo, lapen mathalo neli video sitame pini apharman la-ansi pajutponkokpo. Si kadokave aphan sitame neli video kecheng pen kejut an nangkelangdun bom apot akero piparpiklo. Si pini apharman la-ansi neli video pajutponkokpo. Kadokave aphan sitame kardom pipajariklo, kardom. Lapen nanglitum angbong neli channel akimi lang pulote tangte please pen ke-subscribe ji aphan si choningrilo. Kadokave aphan sitame kardom piparjariklo puthot. Bye bye.